día de hoy vamos a hacer un unboxing de todos esos slimes que me trajo Santa incluyendo este slime gigante, pero ese va a ser al último, así que quédense hasta el final. Primero vamos a abrir este moradito que tienen unas bolitas aquí, miren. Ahora ya tenemos este. Ay, se siente bien pegajoso. Miren cómo se ve todo. Me quedaron todas las manos llenas de las bolitas. Están muy pegajosas. Ya lo voy a dejar ahí porque miren todas mis manos. Bueno, ok, no importa. Voy a echar mientras las bolitas aquí. Las bolitas aquí. Listo. Ya que tengo todas las bolitas ahí. Hoy no es cierto. Y junto a estas, todas estas bolitas, porque no recomiendo echarle tantas bolitas solo de slime, porque estas bolitas traen pegamento y pues se les tenían que echar a estos slimes como este. A eso se los tenía que echar. Bueno, ahora vamos a abrir este que es de Happy Birthday Party, de fiesta. Este parece... Este huele a coco. Huele a coco este. Vamos a abrirlo. Todo padre el slime. Eso no es como más moldeable, ¿no? Este casi no se pega. Se pega más ese porque este no trae bolitas. Miren, este es de coco. Muy bonito. Ahora seguimos con este. Este está muy chistoso. Pero este no sé de qué sea, de qué olor sea. Moca. Moca. Dice mocha. Por eso moca. Se dice moca. Como chocolate. A ver. Y este era de Burberry's. Este sí es de chocolate. No sabía que era de chocolate. Miren. O sea, de chocolate. Entonces, el día de hoy vamos a estar haciendo un unboxing de todos los slimes que me trajo Santa Claus, incluyendo este que me lo en la fiesta de cumpleaños. Bueno, empecemos con este primero, que es de Burberry. Vamos a abrirlo. Yo le eché de estas bolitas que están aquí, pero creo que no fue buena idea. Miren, entonces se me pegan todas las bolitas en la mano. Bueno, así se ve, todo padre. Y pues muy pegajoso, con las bolitas se hizo muy pegajoso, porque las bolitas iban en estos slimes que eran un poquito más pegajosos, porque ese no era pegajoso. Bueno, empecemos primero con los de las bolitas. Ahora sigue el segundo, que es de bolitas. No puedo abrir. Bueno, al último vamos a abrir este slime gigante. Agarremos este slime. Ay, este tiene menos bolitas, pero este sí es demasiado pegajoso, mire, como una galaxia.
del color de un rosa metálico. Huele como a fresa, un licuado de fresa. Unas galletas de fresa, algo así huele. Miren. ¿De qué huele? Huele bien. Ay, huele bien rico. ¿Segura? Sí. Bueno, creo que esos son los únicos con bolitas. Ahora empecemos con los que no tienen bolitas. Primero vamos a empezar con este que no tiene bolitas. Mírenlo. Es uno blanco que dice Happy Birthday. Ahora abriremos este de cumpleaños. Happy Birthday. Ahora aquí sacamos este de su recipiente. Miren. Este voy a ver a qué huele. Huele a coco. Huele a coco este. Miren. Ahora sí, lo vamos a echar a su recipiente. Ahora seguimos con este de chicle. Es uno de chicle. Aquí dice Crunch. Candy Crunch. Este slime dice eso. Mírenlo. El slime de chicle. Juegan en sus casas. Qué padres están estos slimes. A este le califico un 9 de 10. 9 de 10. Aquí dice Candy Crush. Ahora vamos a seguir con este que dinosaurio. Es de dinosaurio, pero no sé qué huele. Fallas técnicas. Bueno, vamos a abrir este dinosaurio. Este huele bien rico. Este huele a manzana. Huele a huele a manzana. Perdón por las fallas técnicas. Este dinosaurio de dinosaurio huele a manzana, ¿ok? Voy a pasarle a producción todos los slimes que ya hemos abierto. Miren. Este es de coco, de moca. Bueno, ahora vamos a seguir con este rosita que es de Bubble Bath o algo así. Bueno. Vamos a ver a qué huele este slime. Huele como a yogur de fresa o algo así. Está súper padre. Bueno, este otro lo pasamos también a producción. Bueno, ahora vamos a ver producción que nos habla uno de todos estos slimes para ahorita abrirlo. Tengo ganas de
a abrir este naranja. Siento que este y este morado han de estar chidos. ¿Me abres estas, producción? Bueno. Bueno, en lo que producción no sabe. Bueno. Voy a dar pista de cómo son todos estos. ¿Cómo es todo este slime? Es de como de pastelitos. Y es morado. ¡Ay! Aquí tengo más bolitas en la piñama. Bueno, vamos a abrir. Bueno, ya está abierta. Producción no la abrió. Miren. Este slime. ¡Ay! Se siente bien padre, pero bien pegajoso. ¡Qué bonito! Un morado metálico, así como el rosa metálico. Muy bonito este morado metálico. Bueno, ya que abrimos estos, se lo pasamos a producción. Vamos a esperar a que... De flores. Flores. Es un slime de flores. Aquí está. Es muy difícil abrir estos slimes. Y... ¡ah! Salió con su tapa. Miren. ¡Ay, este huele bien rico! Miren, este huele a flores. Huele demasiado rico. Me sorprendió. Bueno, estos slime son de aromas. Bueno, esperemos hasta que producción nos abra estos slimes. Dona. Me da uno. ¡Ay! Este es de como de donas, creo. Ay, no sé cómo leer eso. No se me quedó pegando la mano. ¡Ah! Cáices, ayúdenme. Huele como a una dona. ¡Ay! Dios mío. No es cierto, Cáices, en realidad. Ay, Dios mío. Miren todo este slime que tengo en la mano. Aquí ya me liberé tantito la mano de todo el slime que traía. Y está mi mano totalmente llena de slime. Nada más quito este pedacito de slime que traigo en la mano. Y seguimos con el rojo. El slime rojo, bueno. Y lo voy a pasar a esta producción para que lo tapen. Y ahora sí, mira. Este es de watermelon. ¡Ay! ¡Qué padre se siente! ¡Ay, no me digas eso! Bueno, ya no bueno que nadie se siente todo el slime. ¡Ay! Este no estira tanto. Huele a... Ay, es un aroma muy raro. No lo desconozco. Es como que a sandía con fresa. Eso huele. A sandía con fresa. Aquí tenemos este otro, ¿no? Ya. Bueno. Y ahí pasamos el de watermelon a producción
para que nos lo cierre, nos tape. Vamos a pasarle. Y aquí me van uno. Pasaremosle todos los slimes épicamente. Miren, este es como de sirena. Vamos a ver su olor, su aroma. ¡Ay, qué rico! Huele bien padre este. Huele a menta. Este huele a menta. Ahora sí, vamos a pasarle este a producción para que lo tape. Vamos a seguir con qué producción nos pasó este slime. Bueno, entonces se me voló. Bueno, este que huele como que a fresa con uva. Bueno, vamos a pasarle este a producción. Ay, estoy nerviosa. Porque ahorita creo que no vamos a alcanzar a decorar. Pero bueno, en producción, tápalo por fin. Bueno, ahora sí, seguimos con este de helados. Ok, porque ya lo saco así normal. Bien, este es de dos colores. Es amarillo con rosa. ¿A qué huele este? ¡Ay, huele bien rica! Huele a como smoothie de mango. Huele a smoothie de mango. Aunque es de helados, pero bueno. Producción, tápalo por fin. Bueno, ahora seguimos con este que es como coquette. Muy coquette. El color está muy bonito. Vamos a verlo. Huele muy rico este. Huele como a una menta. Un chocolate con menta de fresa. Pero tiene algo de menta eso. Bueno, vamos a abrir este. Que me pasa producción. Ya, es el último y pues este pues el último. Ay, qué bonito. Este está bien bonito. Es como masa moldeable, fue moldeable. Es de cupcake. Mírenlo, este es mi favorito, me encantó. O sea, no por el color, es por el aroma y la consistencia. Bien, entonces aquí tenemos bolitas para decorar los slimes. Miren, todas las bolitas que tenemos, todas son demasiadas para decorar todos estos slimes. Todas están súper padres. Mientras producción les enseña esos, pues ya casi es el final del video. Así que les voy a hacer un unboxing de este. Ya estaba súper emocionada para abrir este. Y voy a quitar tanto las correas porque siento que molesta tanto estas correas. Y vamos a ver cómo abrir este. Producción, ya lo abres por fin. Aquí hay todas las decoraciones super padres para decorar todos nuestros slimes. No, ábreme por fin producción. Estoy súper emocionada para abrir este. Este no tiene aroma. A ver, huele como a uva o no sé qué huela, pero bueno, miren. Tengo este, es un morado metálico. Bueno, vamos a echarlo todo aquí y solo lo único que falta es pues ya despedirnos del video. Bueno, suscríbanse al canal, like, compartan, comenten para que más personas nos sigan y seguir grabando más videos para ustedes.